Үтөкүнен сагам сирем. Тетим чагар эркун түмөгө стагат бин студиолу лиган мен гыдачы эрелерлик режиссёрдор бут Мария Новгородова, Ольга Степанова. Жара бүгүн бияка студиотур ылжытыр сага көрдөр ийденелер. Компания телеоператора Сергея Тойрусская атынан премия лауреата Нучча географическая онна Россия журналистарын члене Александр Слепсов. Здарова, народ. Итак, гуинне. Жара то бүгүн бийек иштер тема болар сага сере оператор карагына. Ен бий билдер биппет. Улабыта атан эги үлагатин, эн үлагин, осын оператордар тугу усталлары, кайта усталлары үлагыт олоку жакы туунан. Кесет як писерге, бий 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 гүлөлү улар бут күндө доктор. Экис аңарагар бияхар яңгылан ыйдыгын берекен сеп болар. Төлөпөндөр бит 32006616 32116. Жара Александр, тону бастан туран каңыттон үлөлүгүн манна оператор бытнан үлелик биккен нейден ыйтыктан сагылы кайын табе үлебит юха жаң бу НВК филиалыттан сагылан үлелебит инде эппитин инте алы кайынча дараларын үтүгүнөн күндү истечилер уна күрөчүлөр аспет келбит брайнтрана кадде антан бу бем үлем тунун сыдатары бу лахакла урманлык Бу билигин данный время НБКга 32 оператор берир. Олунтан архсабыт отделлардан, редакциялардан деп күндүк. Калабыр Якутия 24 ти күнай новости сонлар көчөлөр дейти. Якутия 24. Онна ас обез операторлар жирип. Күндүк. Онтан онна студийный оператор талымалдар. Онча оператор ле студияга туспа туран усталлар, хайыллар деп күндүк. Онна выездной оператор талымар. Беге ол 10 оператор деп. Ол күндүк. Онтан бем тух кайда кагылап индеге. Ити агырдык битен айыретим, багараретим. Бу телевидение, а телевидение улаханык басан кайбадат. Кине өттүгөр октор эдим. Мен латык буну каяннаганы кине режиссер болом, устачы болом деген. Ну, то огодах кына ону бемей бер тукуй дайчы. Кинаманы. А, ону курдук. Онтан алганы, лыкан тукук була, айды хук була алганы. На рах лыкан рах пай бар курдук анагар. О Москвада ханны баран үрөй ханана деп курдук. Ата мен дагы ону онтан кайрытым. Онтан эрхан курдук. Онтан арметте кана мынын жаңы Берхайынға Батай Улус кенегер тоқ өлі тұрды. Улусқа берер Месінай ұлықта тірбейдіне бар әді. Олында мен үліға кейлер өппенде тұқыда атамын. Олының жондарынан жерісі ұйдамын. Арай бір күн өлеместі бар етілер. Оператор өлеместі әді. Оу, ұрдылар ем болды. Тиян кәлдіп, собеседование күндік бардым. Альбина Василина Павлова деп барытынна директор. Директор телевидения Верхоянского. Это ИВЦ Верхоянин, информационно-вещательный центр Верхоянин. Атагада. Олсагана. Он на Туяра Яковлевна Барыта Семенова, редактор. Он на Афанасий Николаевич Попов, редактор дар. Он на Никифоров Александр Ден. Тух Барыта оператор. Бески. Бески иттен тұрыр. Онтан оны кейдім, басқа испытателіне күтік бардым. Онтан қайда қатыр бұнан ұста тағатым. Өртәлілер, қайылар, маңдық ұстаға дейінген. Ата оқындық сағалындағы жәуілем. Еті қасылдағы? Ол тұнча, екі тұнча лақы. Екі тұнча, үббі ғыласпын. Үббі ғыласпын. Онтан үлем салынлага жан, онтан ылдардар ылдаран. Бирәме басыга ылдарга, бирәме телестудия хомматар әйтем не курдук. Олагана билеген курдук, әлбәк гаджет телефонын ныкмандык жан хок булага жа. Онды бе? Тух мандык. Кассетага, видеокассетага устар, магнитнай, ленточнай кассетага устар, панасониктен камера бар. ВХС теге. Оны устан кенен марынген көрегін. Кайда ғысу, пузыни, долгия-долгия. Онтан монтаждыгын, оны ленточный видеокассетаға, видеомагнитофонға ұғамарын төттірі тарқатайдан. Құнналықтар телевидения местный эфирден бар бұл ачы.
Настроение было, лох, а имени было, котлы было, бары. Как так пойдет, улевит это бары, филиалдер. Сэр, а на где хотя хотя, бу, это южанка же кускать-то не рах, а на где там бу, сорок отдельно идти на кампания телевидения тыгар, то не хитте не между сюжеттер, календар болла гади. А на хотя хитер это гиди, а что только интернет индиан сок болла гади. То он Бара эпитим годы видеокассета была магнитная. То он клавир хонунарга сюжет это был на 2 минутлях сюжет бремнеген, монтаждыгын. Он улхан кассетага оган барынген антукан хамалука келдер акын аэропортка. Ачана хамалуеттен пасылгы гудуккатан калер маннат иенне эмей кассетлер болды ача. Куракка барай жаннар көрді ахынген бағылыста еттен мерден. Оны көрсе ұқтырайын дейін. Онтын самолет көтер, зуынны гудын мкаға филиалға. Оны боторы барын масына көрсер. 2 метрлік сюжет ылары ол кассетаға. Оны сұрық ең берілдер де бүгіндерге бұл үйе жаңыттан сюжет қайында тақықта қиынде, или бүгін олық бар болу, бар ғын ұқсыл негінде әлдер етеді? Олығының график ұлдық бар болады шықылы, ұры батша нәделіға берікке сюжет оғыран ұйтағы тек қылы бұры. Дұқ табылдарынан ұстан оғырар бұлақ бұл ұйтар бұлақ бұл ұйтар бұл Бу филиал гуля лиг дженген юрака киренген юрендин хаятын да хаттак бу мин идеме бити дженген антон бу бедю битнен бу юра жангыттан сагалан улнан гын үлән кирен барда анже якан юрем икени антон үлери кирбет хыл бар ту кагылып отбанна Санкт-Петербургский киноинститут туга филиалы Брагина кинер редактор юрен гатан күндүк оннан Разу, он сайын келамаран, кыра экзамен тұттырамаран, кирен қалдығамын, кирен қалдығамын. Әзі керақтан үйірі қатады? Да? Керақ үйірі, дауышынай. Сөп, бейға дөліпеуім кәлі, бастықа дөліпеуім бүтін лыйқайын, әлі өсі тәбет? Олыр, олыр. Өте өкіннен? Тататтан бір дүйкен көсер ер. Таскут, ағасы бізде дақыл күнен ағадда. Мақтал, мәдік. Аяр лавар этилере тушулакка жолу алгыны. Сэр. Айты лаханда. Сэр. Бу Эдуард Бурдыли эриери, эриерытта. Анын курсун же кайып бир көрүнүп бит. Параллельно жүрдүк. Кине режиссер көрүнбүт. Мен оператор көрүнүп алам же. Кине эми тата филиалга үлөйүрдү да кайып. Оператор байытынан. Коллега. А мен онду күлөм баран деген туспа экега. Бәр күснес платер. Сәп, де, онтын, жүкүскөй корка, қас сылаға кәл біккіне, оны үліған сағылағы күне, оны тағарылағы үліған. Тол филиал, тол Питердағы филиалға үйерендік бітті бастығы үш сыл, онтын Питерге көр біттірі, үш сыл оны үйерем бітті қараған. Антау, чөй, кейінгерге барын үйерем бітті бүкінде, оны үйерем бітті, онтын дипломын зашытлағы бұт, дипломын бұт, кекеті жағылағы. Онтон тоқ специальный кинотелеператор деген диплом бітірді. Онтон халқы да дүбір ләйт ағам не. Үлеріден үйрен ағам не қолы бұры. Онтон дүбір тұспа әме, тұспа лұқтық, ұлыққан кейін айымдылақ ұрайым ұлай, ұлыс бұлыға де. Интерене күсті ашонлар, мәме балылар, айымдылақ ашонлар. Тыйре, баратан, улус хакыр баратан интерене жан. Геройдар дак буллага ди. Эми тус пандык буллага кыл. Онтон халкы бу өсөкен жерге бара берип не дагам не. Оден 2-нче 10 лакка курукка көрөн келебин. Көрөн келем менен мен ун бакага келебин. Элден кыралдар этеди или баян багат түнөн оло ман үлөлө ятак не. Баян багат түнөн келдиган мен. Аны жакка так көрүштүлөр. Аны тут бу билин сыйлы 32 видеооператор үлелі ғыдер бұланын ұнында ме үлелі ғамның ғыдер аға хастақ, аға көлінің емі күтті бары біті олу де. Білін, халқы кәп сетеп бет түліпені ұлы қайын, істәчі күтті әр, өлі өстебет? Өзір аға. Өте өгіне? Мен
Оператор сахаре, оператор хараганан ген берини бирилер обут. Сэп жана кэлбикер кимня хосубиттерей, антене ме бу улагар салгы, тергэдлы усталыйм бытна нин кэлбит, арайта оператор ген ноотрун баллары болоди. Тогол сагын агын мыка сакаян тогата. Бринги куды кел му бада катакла бура. 24 часа ген тога такла бура. Күн аңарыттан бери айтчы кыла бур ки алтаттан инде куды күн аңда олен штат ары аягата. Ол оператордар ол отуп чогут оператор бада ката. Та 16 та вайтта оператор куды ката. Ага. Ондан главный оператордан та Юрскай Сергей Курбанович. Барыта ол сагана. Ол рите премия олуктан бутат кин атынан. Кине бастан ол батыгынара жан көрдөт дагы. Эми ул финалга бем топпар буарат табы кылабыр. Сапсым сахуй деп куддук. Он там анда гана атын тиреп ойно кылдагы. Ата кем сентраны телевидение боллагы. Эми атын нутуспа үрөн дагы мне кылабыр. Ат кадр атын нукылы кына да не куддук. Толкунду үрөн дагы мне. Үрөп битте. Жана бастыкы кандык берилерге бу оператор үрөлөйт. Отамастан Хонунарга лаудым. Хакаре хонунаргар. Бастыгы хылбын. Онны күстәтек. Тан. Холо филиалга тыңнан орда хона филиалга ари намыгына госуле халабур. Күнгә 1-2 хонуны баран устаган дип дук. Анда манда гына мен колак. Хасы да тоғысаз ки алтай тоқтады ук. Күнәй улду улду улалык. Беләмә әбеккә кәле нәһире чай яры яган дип дук. Халгы уста барган онтан аяк. Мен күрдек, на тетем нәх әлбәхуллага тақла бура. Жол жан ми өс айдар булганы кыла бур. Айым нагытын 40 мин атанны көрөгөн уже дөндөр атанны көрөгөн дип күрдек. На он ада курсуктар маалар атманда. Аскери та Андрей, Ардамир Томскай кыла бур. Олар эми коммунисттер элеме кыла бур. Вот. Онтан халгы тох Аллук редакция. Дәле. Избекова. Даже берилеген Аллук. Жол кинерге бир күн бара болмадым. Ята командировкага барадым, бара болмадым. Усалдан барадым. Мында. Жаңа аны халгы кепсетеп бит билген. Кендистәчле битингде биге болун. Билем вехикл газ токтолуга барды. Эрхо хун түмэга көрөстө олорго бүгүн бияга студиодорго жытыр сага көдөрөр эгенерер компания видео оператора Александр Слюпсоп дерогуду беги бүгүн мүтүмө уполар сага сере оператор карагынан ден аттак мен дагы бүгүн бийгүлөр робот эриен калеңге кепсети бидер кытты кытын сеп төлөп энер бит 32006162116 Дәрә сонымнарга амбастан үләләтим дидән аттан Алук Маска дике Игнатьевна Избекова редактордан бирегедә үләбен сагалатым дидән. Хәтта моннан әтергәле аяр жогырда җоннар үләлгер. Рахата әбиттерә булды бу монда. Толкындык бер хел басқа хылбын ол сонларға ойламырам мұнды қалауыры әйілге алығыр деп күддік сайынығыр Евдокия Игнатьевна Избекова редакциялығыр алуқтырға үрже басқа бұрылынан қырамыр мұн кенәр ұнттан сөйләйбі күді болқықтары қалдырбын қалдырбын күддік ұнттан алғы салғы кенәргі түрлі әтамын әлбәқті командировкаларға де қорымдан қотымдан аян бағы интерейнен жандары көрін істәйін ұстаған бағы Ареевская Галина Никентьевна режиссер дах кинем эми албахы өрөпүдө. Себептер билен алгы кепсетпей бедир өнөн истечилер бүк кыттыгалар кепсетибилер алып өстөбөт. Алло, дарава. Өтө күндөн. Өтө күндөн. Бу усалда томукта сандаман жакына. Не, дефизге тахыбыттар далибен. Тирегене тимнетина. Себеп. Не, Александр. Аяр үлөнүн тирегене
Санкт-Петербургский государственный университет кино и телевидения. Союз Сана институт этих. Союз кадр быт институт, он на Анну идет, когда они вернули работу, он на Брин, Москва, вар, в ГИК. Он на Анну идет, алтал вернули работу, когда кадахта не вернули работу. Ай, алтаде, ага. Он усил день, усил манна курати херу вернули бит, бейбит, филиал, кудук, бихтнан, он халгы, он пидерга, ленингара кабаран вернули работу. Все усил бытат халабура. А что, диплом грея, кинооператор день? Кинотелеоператор день. Кинотелеоператор. Оно было на эти осколаны бидербидолар баран юрнектен сеп. Он бирис класс кентен. Бадин ахсас тухсус класс кентен он нуктен хок. Идюгюрак була ади. Идюгюрак, ага. То бирин тон осколаларга ген биягана радиотехника ген ген курхоктар баллар это. То бирин колледж баран. Баллар он. Культура колледжа. Культура колледжа гарам. Телевидение, бакине, чагар мия, юретар, универсал, юсала юрак балак. Севера юретар. Амна, юретар. Онна кирян сагалықтарын сөп, онта халгы үлдеттен ол Питерга бимарықтарын сөп қолауыр, бағалақ қолауыр. Дәб оқайттық оператор хүнденарын туғынан сандаман, жақанап үйдіктігер беге қоруйды оқпыт, маны туспылық әпсет еқпіт, әп, жә, кәрген ен туғынан білген істәчілі бір мекітті ғалылар. Истехайын. Алло. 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 Истебет, аға. Александр, эпидемия так сбытнан. Вяжанг тан бурлар не легар улурор, бутирикап пьотурили на акрастанера денет тут это бере. Махтала хам белеви на хам. Драва драва. Папа наши гетта на хам шуй дуляви, кейт на хам шуй дану вет. Баран халбук кай дариши та хонду. Итсям баран халбук. Белигин, ишукай байте гуляленг. Апа наши бисагитто, ван апа наши хам нулелиди на итехун багарабун. Сэп, Мақтал, әсі бейт үлбейін ұлы қайын? Алло. Алло, үсті бейт? Алло, дұрабаларын. Дұраба. Саша дұраба, Елена Николаевын. Сашалын бір күл әләбітім батадайда. А, дұраба, ха. Наға жақтақ, наға берілік, наға құратны. Әдер ол әді ұжетік қаддың ұнта таққа ғыласты көсті бәтәқтіп. Құру көстәкіпіп, женсовет наға мергіштілілердің тоқ бар форумын, ден тоқ бар конференциетін барытын ұстатшы наға үшігай үләхет. Оның әті білігін телевизорда көрен өрбітін ағам әті ғондан қылғығытын ұста үлдері үстеміз. Бір баппырлы Саша. Истегенда. Истегенда. А билин дон миген. А билин аха. Да матрайга чубайтык билге. Үле пи даха. Тактерине хамлютне тиен кинау старине ген тибиттерин кенне. Уонданын хөгө хөгө хетен. Сеп. Билине кэддерие ди. То олсага да билиме кэддерие. Айтап болар ди. Көре көре жерден молодец барытын дейсе хитисте бетин өйүнөн канатынан упорствотунан онун Тук пар бары үтүнү багарабын Саша. Бактал ха. Улахан. Болобай болсуларына я. Эссе бит үлпөн улабыт. Бактал ха. Алло, истебит. Алло, дарабалар. Ой, төкүнүн.
А, Егор Егорович. А, бо, баннак Александра Сөлекүттө кире күннөрүнөн бүтүн 12 кеге жана Сөлекүттө кирелер анын титигештене кадды дейбен. Мактал. Онна болгону бу туктөнү тарыган мыса. Эте Александр таны табы. Жакыны да туак караганан операторун караганан калам бу дүшүн жемсир. Бар ген устуа дойгем. Колобора бе дүшүнлөр чөйүнөн анан буттугунан ити туктунан жарактанан олорор. Нехил якта бисе. Самая проблема вот тем, вот сухся. Бо билиган колобора мен 6 километр сиге баран улатан калебинсе. 3 километре баранлар, 3 километре калеллер. Ол оно калан устан оператор караганан ген, бо ванна көттерия дойген. Оно дэссем анна каашадыма ванна туақ ген геннақпы, дүшсін бода бот геннақпы. Олд каашадыма бутон ванна дүшсін бода бот бутон калан бо оператор караганан көрін. Бияқа көмілігін бо вукалерін түргететен. Бо манны керектен бүйірге көмілігі дойген менеті Александрдан табын онна көмілігі ген әрінебі. Сәп, мақтал. Жәрі видео дилақтарын әрелілер көрі істелер олары бүйді бүйдіне. Жәрі табастан тұран бұл шерекаптар нетеді. Афанасий білін қанына қандар еген. Айты... Өсі бейді мақтал болдың, бір дойдылақтар бұр, бұрылақтарға, тан ұлысқа барытығар, білер көрі жонар бар, ақтар саныр жонға. Отан Афанасий Николаевич Попов тен басы кі туын бұлаға, ұшыталын бұлаға, кене телевидение тұқтарғар, азы телевидение деп құлдық нұшыла тәқа, кене өрәтті қайды бастан. Мартын жарыстан қаян, ұстаған, қайығын, маңны көріған, енді көріған ден, монтажқа ең бартын кені өретті қалып басықыдын. Кені ол енді мәңі қамас телевинеттер үлләм баран маятывыға, үлләм баран жаңын ғылда қаде, опыттақ бұла қаде, маңнуға, бейінде ағар. Ол ең әлбә көріп бұда кені, кені қамықтал бұн деді дәбін. Онына жаңы Құлғындық бастығыр байым, дегіп. Білеген кені манда қорыққа бар, күрсәбет, өретір, бұл баққа деп құлғындық. Күрсән, өрен көтін сәр кәйбет, дедері қыран, чай түйбет, қайбет деп құлғындық. Онына білеген кені Афанасий Николаевич тоққа дәйкір, ақыранаға. Дие, диеға. Тәлітті жетігер ақыраник бұйытынан ғыджар білеген. Ұлттан білеген ұжы тоқ құлдық пенсияға жар бұлаға жа. Ол ең білеген сөнделер, сөнделан сөнделер. Сөнделан көмегер пенсияғыр әбендік қатты. Ұсту, қараның ұсту ұрыст. Әсі бүйтір өпен ұлан бұйыға ең? Алло. Алло, дарағыларын. Өте өгінден. Алло. Істебі да, ға? Бұл жаңы ордағаттан ете істің ағардым. Александр болдағына бұйыға манна. Тастан күтілдір дұрғандар дейін ғашуғы үрі күрі оператор дауды. Оны үйім болғанда тұқ дейін. Ол ақы бұғар бары болуды о дейін. Оны... Тастан күтілдір үрілер конкурс. Түхі кенгі архив тақыны? Дей қай әчіға? Тұл сағына білдер әттен құрдақтарға меғарды ұлыққан барғытығар. Дей құрдық. Онтан ете тоғы олсағына видео кассета болдыға жақылы бұра. Мен бір қанскайда әфілі алыптан маңында көген кәдер бір орбарда местіне телевидене қалылыға жа архив құлдық. Ача батығайға білен бұрда бар. Батығайға бар олы бұрда. Сәбдері бұл Игорь Егорович, шүді әшүді кеме әтті бияқа дүпсінге кәлен. Ұстарын әбеті болылар дейін. Ұстарын қайтта көз сөйлері бұл. Әне қолығыр қоту дойдынан, әтергілі тоқ бар қақа әрен ұлыстарын ұйындырын бұрдың кәрі яған. Телевизияне кәлді дейін болғаны, видео пиратадары, бұл режиссері, корреспондентары қайтта көз сөйлері дейін сәрінге. Ол кәрін ұстарын дейін қолығыр бұран ұстуға әп, үйірі қалалта бар, кенер бардан аттаран бұланнан барандар, қайдағы құтуы, қанна бара бұдың келер бетін бардың бұланнан барандар, кенер ұталар, ол тарайы құттық. Беге оны бұғар баппыт, баран ұстуайтымын ебеппен,
баран устует, только мин бар папон баран уставу не этер кем хо. Сэм, я то бы тебе сигидер, хотя бы. Ну, ну, ультра была бу то МК салта тар тахсан зоннан кепситен ныркынын сап калабор. Ондук проблеманы бар була калабор. Баран устук пун сап оператор карагадан. Сэм, онтон кайта көчөлдөрү. Я. Рахул устарга ройнорга электрге тийди жакатына. Онтон Антах тебе кинь какие-то мне бои говорю говорю шкодука мне календарь манник твора проблемы она бала манусту ниндзи джонда бала ра володе. Антон. Бар волачитан. Канна багарар дюкудук сака сакатнан кере. Ты джонда бара учуй майкла ахтар халбор. Аллах борту бу батх джонда дюкудук. Кеде ханалара хо инилдеринан джонда айлка джона. Бара айга спайт курсолдар кайла дюкудук. Бара та хакаре бар та хундук. Тухта улустаганан улустаранан арары дюкудук. Тэгээд барта калгалаах, тэгээд барта юрулаах, тоспа аяр тудар куттаах деп гүлдүк. Бара ынык сөйү. Сиз спасиле айтылар хайлар деп гүлдүк. Уратылара хога. Сәбле халгы кепсе деп күндө отор билген кылгас топулга барды өт бенеге билге болун. Тетим чагарар хон түмэ гастылар огот бүгүн биеха студиядыр ылжытыр сага көддөрөр итинерер компания телеоператоры Александр Слепсоп сага сере оператор карагынан ген бирини бералар огот жана окурдук бу күн этеде биги канал бутыгыр сүддө очуга хоту дойду хоун жонун тухунан түгө эрдер артыктарынан пинигиннин аян ген де чөйкине таксы бута. Билгин буланы бу интернет сети мигер сатар бар, жандар дан хөбүлән көр бүттерле. Же бу сайын булырын сайын уллак кетти. Аха. Же ким идеяте эте кайтта кусанын бу кинени уступ кутуй тох интернетне көрдүгүтү. Онда бу кинега килбете кадрдар баллар дуо. Сонун кайтта оңлуудай бу барда эче тоң кесте кайын. Олтуден этер була калаурити идеята ген тох Павел Павлович Пинегин марди. Сака барта бедер улу, кендиттар улу ойбытын болар калаур, олимпийский чемпион, аны дүстүрлөр чемпиона деп гүлдүк. Онда ул кине идеятан калаур, кине калаур мути тох ген басыга хыла ген куту лустыры көрөмөт ген калаур. Эрдэ көрбөтө кал. Өрдө кине просто үлө бүтүнөн ул туктарга туттуу турнирдарын гыта бара булак улус кинерге. Аны үлө рачрычына арттага ди. Антон кине айылкатан өттүн көрбөтөк булага ди. Ул кандык. Онда кулу калата огартта ди. Эрдэ гана кулугус. Буктарга аны ман арттага ди. Кавказ каядарын элбекте көрбөтө болду. Олонугар. Анта бу келен ондук. Анага кийден кулабур кине көрөмөт деген. Ондук туку барайык туку токуйдан келдер дагы ди. Ондон мындагын айты эбен мындан тай улуун кустур нелегин нелегер кечемниктен табастады да бар. Ондон Али Колесовтен ток ол стада туга слайшта. Кине утура баран ыңыр дагы ди. Бу ыңырабын мен берекелен көрүң истеген каяң ден. Олар антан мантан үс болон көп көтөн тийбип бит акырыкка бат аялытыгар Руслан Попов жана ким Павел Пинегин товарыга тустуу кемер кутак союз чемпиону экен о көтөн тийин баран бат тон буламбычын ол маршрута ген мандык булакта сакырыттан токка тиебит кустур хиригер Тавас тагалдыргыр тиебит чыстайга, онтон онна хаджан барамыд, тух жаңы систерин турамыд, эжиганга тюхты ақпид, дөбиттен, онна ден өскөдаққа маран, тақсан маран, диплоходынан қорыққа төттүрдінден қарабиттен, барта бири даға болан. Ола бар ол, әді, ол көтен кейдует, көрістілер, шуып айтык, онна ден күніс әбеттен шайдан маран, кепсенен білсен барамыд, айна так бит. Мастан квадроциклдан барып бит. Кас күн 3 күн квадроцикл алып бит. Ондан таба стадаларга тийдик бит. Үе. Мора тамыттан 10 метр. Чистый е марна. Кудама хавык. Ты. Кая. Тогоңдык
чисто ян атылар ян рас кая. Отама талак аюр хоқынна. Лабықта онна тоқ от үйнер. Сайын білемеге, сайын білемеге онна тұралар ебет статалар. Қолы бір үстінші ақсаннақ, таба статата икканы айпытар еді. Икі стата болын тұралар, бір әттігер, бәдір әттігер олаттар, әдір олаттар көрелдер. Анар әттігер болып жағастар көрелдер деп күлдік. Жол жондары, отан көрбек көп болып яғыт тұқа, экранға. Көрін, көрбет жондары қолыры көйер сетімінен керенгет YouTube-ка, ұнбыка каналығар олында бар. Оны көпсәдіға олығы бөп бәт бүгін. Айылғады түшігі. Яғат, түліпенді лығайын, а? Түліпенді лығайын. Алло, үстебет. Алло. Алло. Эки сөйлеп. Алло, аха, Истебет. Кайтыгын. Дура болрың ба? Алекс Биажаңыттан саңарып, Авалақтан балай батақпын. Александр бу эптиге тақсыбытынан агыр деливет. Агыр да эйгәме ха талақтарга. Аха. Онда Қасқа кейте хом программа монтажды программаған там бұл оқа өсі. Сәбі, ә? Екі сүлбені лығайын? Алло. Алло, Істебет. Дұра бұрын. Дұра ба. Мені саған жылдан кеніпіне қатты лейбін, оны радионы істәтшілері. Александр Түрлеевті баладды болуын өтті, үйтдәш өтті айын ұстудың көріліктің көріғым. Оғын мәті Лондонға айын жәнген аға сәрген көребін ұнықтан итінде. Басатты басыма тілі қойтағын қобаным мен істіпетімді. Деген басары болды, профессионал кеңістан көддірер болды, бәлем үші болды жеғанды болды. Сәп, өдәді өді, ә. Жәртен, программалар тұсты, қанды монтажды программа бар еден үйті, бидодилағын, табалақтан. Онтан білеген, олық сайттан тұрыл кеме, қанта мәрі бұл ұқып деп өттік. Онтан жас көрі қатар бұл ақытына, сайын манна қатар бұл ақытына, мен бұларың, мен тұрарым, мерегім, монтажды программаны оны қаратық үйретегім, деп өттік. Онда әбет әрі интернетінен сақастанылы қытып, қанна бары монтажды программа әлдіпақ. Олы бұры. Сәп, жәрі, оны бұл беге істәтшілер бұл түйден тіреге келдірі бұл Лондонға атынан, деп өмек әнтен барды тақтыр. Нәм бастағын дуы дейін етек етті олақ. Тұл еті, түйден тәр бұл ақа, еті, үйкі олаттыр Ангрей ола, Гретсі, Никита. Лондон ола, онына беге әр қоғым бұл өмек әнтен ола, дуыдан вилы күрап олан. Барыта, балтыра Қасылғы кейінден бұландырлары? Олы бәтір 15 түнші берісті кинометр. Оны мұланы 2 сыл бұландырлар. 2 сыл аянлық тақтыр? 2 сыл бұл бұландырлар. Ол 2 сыл бұл барар көк қоқ. Дүпе олды ажы. Онына тұспа атна да, бәлем на да, бәлемденін на да деп күддік. Аты бұл нені бір дөділаны әрен әпті де. Антық Лондонға тиелдірігер ән көсіқті әқінде. Бұтты, үші болу бітті. Монтан атараған ұндан тақ үкі ғылдың көсіқ. Қық бары болады, үші бай болу бітті. Әті көсті неға, көсті неға. Сәп, еғі стәтшілер бі күтті ғалдар. Алло. Алло, Істебет. Алло, дұра болырмын. Дұра ба. Бүгін болықтың. Егіне Ана менен Александрға, Хачукаға әғабды бінкеді қалдым. Білікті бұлуға меген. Біледі, ә? Хачуканы білетені теметі күннірі сүйінірі күдікті. Өтүй баққа, бір баққа, күз көлелер ке. Кетектаған әтті, онаны кейістің арды бұлықтын. Оннантын бір бопроста. Дәр Александр. Олығы үнді ағын тұғынан қыраты қырдатырың болдым. Сәп, білген, бей тоқтолу кәнеттен онына жалық кейдәрі олар обыд. Сәп. Әғірді, дадыс. Сәп, бей түрбейін олар обыд. Алло, Істебет. Алло. Алло. Аха, Істебет. Қантан әйтден. Үйтігін. Қораттан Апанасий Попов деймен. Николаевич, дұрава. Апанасий Николаевич. Ага, қазға бұл көрі олар обын. Барғамақтал, әйқә,
Атка барабын үйте. Айыр үлігар. Сөй бақтал аған ауфнасы күләйбіш. Де, ой. Бақтан асып бітті. Ұшталын, ұшталын әрі ер. Де, бейттен әрі ер еті. Әғадділ еті. Сәп, жәрі, самый ұрақ барағы дүйіт, де бұ оператор бұйтынан, қанды дөзілер болалар. Оны тоқтар әңдерге. Ата бұл оператор бұйтын деген құлды. Қанта оператор бұйтын деген, бұйтын бұдақ ұрыста интересіне өлі. Қанна барағы жағын деген құлды. Бұрысты кекөрбәтін көрігін деген құлды. Оны бәйін аяр тұтар бұллаған деген. Бәйін қарақынан көрінген ол түрін әшудігі тердер бұллаған деген. Қалуын құлдық. Уровидан қорықтаған қалуын барытын. Айылғаны, жону әркені, жону үчуге әреттің қорықтаған барытын. Ән геройгін сөбіріқтаған, ұстар геройгін деп құлдық. Қалуын мен айылғар едіқ бұнан қалуын ағылламын. Туспа маңдық әйкелақ, туспа әйкелең қаламын қалуын бұра. Рақ, қайала әрге, тұндыраға, оттағымаста әрге едіқ бұна. Тұрыққа келең қаламын қалуын бұр, камераны ұстар бұлақ бұна. Оның мұнлағына туспа маңдық айылғы тұғын саңарарын істер құдық бұн әп. Оның істер жән көрдәуін, отымағы сұтырамын меқы тұғылынан да біттегені. Оның Онда қаны қыр қадыры бұлан бұрамын манустық құнанды. Төкі бұл көрік түйіре бітті. Мұнда күні тақсары олылар еді. Күні ауық күнге. Бұлыттақ күнге. Кейе бұлыттақ сары. Бұлыт ағылан берер. Айық береме күні тақсан қалар деп құлдық. Онында ұстағын құлдықта бұлдар қадырмын деп құлдық. Көрді үйгін істер құрдық Айылға мен бәзі тұспақ, құттақ, әйерге лақ бұлдай қылауыр. Кенерін бір бұла қалан қылауыр. Ағылағын, ондық деймін. Үріғыт ағылар де қылауыр. Үлдің ағылын, ол құдды көме. Тұспай мен операторым. Қадығы өтті бұл видеоператор ұстымудың кене бұл кәпсәнін бігі көрәчілер, оның көрәм мүт. Өтті осан бұл атын дойдыны рақ сіддері көрір болақ бұл. Өтті оператор бұғыттан қылығыр бұл сақшырын бартын кәрті кәрейдім. Айық ұлыс қалды, ондағын өсі кәрі еғім ден тұқып ханалақ бұл. Өтті әпінің құлды қақары барта кәрі. Тұспа. Ұлыс ая тұспа бәйті кәрі айқылақ, қаталанмад, кәрі жонандақ, не құлдық. Оның ғамырақ бар бұдым де тоғы еті Арсия, Кин, оғылыстыр қарай жіп өтім. Болгоград, Крым, Сочи, оның тоғы Ленинградская областқа. Оның үшін тоғы вақта памет еден. Бар, түштерізіскей тоғы... Қамсаған, деп құлдық. Байысқа-виктер. Байысқа-виктер. Қылға кетен мұстандар маңдық, Арсия бар мұнықтырдан кәрәндер бұлыр. Ағалы дөз сәресін сағана өлбіт салаты, қаралымы қақа бұталатыры боланынлар, күрділдер. Болан қаттан бірі зықыранене оралды кейлі. Кесте атақты. Сәп, жәрі, бейбілінгі оқ қылға стоқтығыға бара бұд, көнді доғытыр. Бейдіңгі табиге олын. Бүгін неделе бастығы күнде оны білерін күрдің әр қоғын түйімеға істе олар оғыт, студия өләлі олар оғымен ғытатшы әрелер әлек, режиссердар бұд Ольга Степанова, Мария Новгородова, бүгін бияқы студиудыр үйел жүттір, Сергей Таурюская атынан береме лауреатта, нұча географическай опсысты оғанна Россия журналыстарын члені Александр Слепсоп. Жәрі оқыдық бұл поисковикті тұстырынан сәкірадық тоқтана ғықайын. Оқыдық бұл память общества қамсағыныңыр әніме барғын. Жәрі қанна жүкіні. Бұл Ленинградқа, Севастополға жүкіні. Мен қолы бір бәйін білемін. Жәрі түхір нәр жүкіті. Мантаға қайыртын түхір бақ болан жүкіті. Оны қайтта қабет еті. Осында бұл ұқан күргіғылар бұл бұл Тоқа бұл маңнағы Курат республиканскай победа ден общества бар. Ағалайды серетегер туар күт тоқ сығаннақ генерал грант ұлбұттар еді. Ол грант ұланынар, отан то президентский грант еркіндік. Ағалайды серетегер сығаннақ, оны ұлағына генерал тоқтар еттірді. Бойшқа ойетір әттірі. Үс қайызқаға. Оны студенттер кем еттірі. Асқолы олары? Оқтарды, бұрын студенттер. Студенттер бары. Оларға ғытта барсағынды жебіттірі.
уста көрәт арәге күндүк, оператор харганын барып битергендүк көрә. Аны мен сөйлә стагым ни кылыр? Барам да кабыллай. Онда ул бастан Болгарака көтә дип бит. Сталинград серийдин конудугар. Истеп. Истеп кетен лайбит. Неделе күндүк. Онда мен жаспадым кинәгә тә. Онда күрдәк бит намастан җидәк бит кылыр ди тух. Арсия раз мунуктардан әлбәлік бай әдірәдікі кенәр әбіт. Қылай. Кінән вақты памяти күлдік. Ең ары кінән өләлдір әбіт. Ол тұқ істепке. Ол бал кетімар. Мұндық істепке, істеп күні бұл бұдақ. Түйілі атық сұғылақ тек. Деп күлдік ұлдық. Қайғас күлдік, ұлдан күлдік. Ұлқандықтар балдық қайғастар. Ол ұнына үксін болалдыр. Алла аттары. Ата бұл ұрыпыта сир бастыры болуды. Это балки на тылар кылыр. Урут у фильбетин ту хаястар улахлы. Онна шуп, дима темир. Бар. Онан тәтән елы ел хамалдыр. Одусту. Онтан кеге он таридах будна уже чувствую дути для кина кылы бур. Он темир да болды оны яг максимат маста болды ол сеп кылы бур. Он кеге он атым болыр бит таридахан. Оны оқсан көрәм манна хатар елдер кылы бур. Оны кәлән қаһаллар. Он тоғы стариат әстебейді, баронка тұғыр көмен кемер бақтар еғана, үксан. Он салғы бар бақтар, он тұқ қарылдава қай қалан қалан бақтар, үрдетті бір ғатта мағдар бақтар қалы бұр. Он тұқ бір баронканы бұл бұттар еді, бір жон бұт, он тұң бес халлады ора бұттар. Атыры солыры не? Атан бұттар еді? Бірін ө таңыстар хаптар бүтінді оттан тұқ болдағы жеті оттан соқ болдың кәне соқ болды кәне тұқтар оттан маңның әтекелді тұқтар жалдар әбіп бұта аттарын олдар медальон де бар медальон нұра пластиковай тұқ бар әбіп маңның контейнер әрелдер контейнер оны берелдер әбіп деген барадырғар оны үксілері суе вере деген аттарын ұрын бақы бұраған кемелер әбіп мен өле оқтақпын деп күлдік Ата оннук биреме ол қалабур ол бақтыға үш үш халлаты бұл бұттыр бары региондар. Ол онтан кетті ікке реги ата тақсан. Ата жек әдәлдер дептон бұл ата қоллақ бұллағада бұл бұл бұлақтарда олақан өлі жол болар. Жол болар ол байысқа-викка. Қалабур жонуғар тердәлдер, қанан түрі әбетін ол жона кәләндер. Әдәрін крамтадан кәлен қалан бар бұлақтар айты қалабур. Сұрағы қоқсып бүтті бұғы үттар қаяндағаны кейілі қаған көмілі өқтіргер дейді сәлебі бәдіқтен атырыр. Ендігінен бұ үлелер олық тұқтылығы бары тұрғыр. Тұқылай, олық өсі далан бионча үлелер бар дейілдер қалы бұр. Бұяқа істәшілі күтті қалыр. Алло, алло, істәбет. Алло. Я бара голастырой дарыным. Оттан ақтақ барып Сәп, әме Англия бұдан түйіндейді. Ит Англия олаттары деп күндік барар олаттары де Москва ана менен тұқ бар. Таңастегер, ата анығылы технологияна таңастегерлер бет. Нанотехнология деген атылар. Иті көлді қаққа бұрын күндік мұнан баран, ендікен тұсып ба. Қылас, тұтар, термас күндік таңас. Терепетін де болу, томмотын де болу. Терепекке, томмокын. Термас күндік ән қылас, әккер қылас күн тұтат. Иінен туда тағыны бақын. Ис таңастығына кетәлдер, оны үдінен кетә әбелдер. Қолу тестирование бар бұттарға 100 градус кәрі тұлу еқтақ ден. Ол таңас. Білеген тестовай таңас кетә жалдар, тегі маған өрің. Оныттан баралдарға ана менен кенерге арызмедлерін көрін. Оны өңін жөнін олардан подбордан, подгоннан деген меректі ақтар кенерге. Сәм, жәрі, олы қылғыстық, білін бойымын фотоаппарат ұтанылар оңынде. Білін хорық-хорықтырыр. Дәбәттірі болу, кенені білген осынан, кенені де болу бұтын дейін, ұстуға, үді олған олар елар тағасылар. Бұл олы ай қыл болу, де фотоаппаратқа ұсту бар болу бұты. Тоғы фотоаппараттың ұсталары. Оны ұрытылақты, видеокамера оны фотоаппаратын ұстар. Мұны әтір болу, ұрыт құлы бұр телевидения амасынан өлі келеп бір. Ол видеокассеттай ұстар камералар, маңнағы интернет телевидения камера, бета-камера, магнитная лента ұстар. Оны ана камера жоңға әдәқ бұлға де. Бір әмекек бар бұлға де.
Олин оператор айтчы улахан статус тапдык. Булачы тапдык. Шуга хаджар улахан нуттун устажа болар жаманда ка, а? Анта билеген үй хайдан кийбар тапстар болар, кийбар оператор болар деп күддүк. Даже ите оголар эдер оголар коракка бар болуп европтар элбетлер, даже бейнер шүдүк усталдар. Ихеп одон билинебин. Кинер була будан динамичный экшн, будан мандык ток болар. Классычный деп күддүк. Онтан беге ток болакты. Мукалайтер сүрүн үлебит информационный булага ди. Информационный бири булага колобур. Эн колобур. Жонго албагатер диктак булар. Колобурти турнидар булалар дикти колобур. Барта информационный булага ди. Коректи хамытын көтөрөлөр колобур. Режиссер туунан караган. Режиссер бул колорор би оператор, онча оператор кени ошордан алар колобур. Коректи хамытын көтөрдүк. Антон Белегин улан көлдөк кылып бу тох фотоаппарат кыпкыра көлдөккө. Мынтыган качество та бұдан үшуэй болла. Телекамера тағыр, қолыр үстігір улахан үшуэй лихайып. Дары кинені білеген мандық фотоаппаратынан ұсталдыр. Өңін берейті үшуэй. Зубға. Ота удобнай. Кыра компактан жеп ұлдық. Табыға стақылда. Дары телефон ғынар ұсталлады білеген марадын. Роқтыр. Уяйдан. Білеген қолыр тоғы түрер. Телевидение, видео түр айды мағалақ оғыларға білген бағам барды бар. Сәп, жәрі мағын сандыман жақынап сыңялан тұхынан ұйтан тұрадақ, бүйтін әпей бір әметі олып өнші құхан әрер. Енгенден жә, кенені осынан бұ оператор үлетін тағынан әсе тұғынан жарықтан ағынай. Қайтта сыңян ағынай жеғар оқыр. Ол тұғынан тұйтаптың бар. Тхиндинар де булахат. Колабыр мен командировка бардах бына хеп. Оннан яна бой мен. Коту бардах бына. Кайла ахирге тундырға баран. Онна эппенен қам бұнан деп күддік. Оны таңын из дуа бұнан хиндина бұн. Дуа ла бұн. Астыны ла бұн. Энергия ла бұн. Онна баран батарейки итилері күддік зарядтынан кіребін. Коракка бар болдақ бұна. Олақ тыңын бұрым қайтыран барар. Салайан барар. Телевизорға көсті де балықты ғаджан, балсыққын. Қалуыр ондық. Оны итінің тағынан балықтыры бұн сөйлеу бұн. Құты ұқанна мәрі тедек бұн алық көгі бұн, тұқ бұн тұтайжа бұн. Айық бұн бұлына бұн, деп күндік әйтеке. Әбілі бұн балықтыры бұн. Ондық. Оны тағынан бұл опуска, хэнгенарин кемдер бәр жартынан болбудың маға айғылта бәттік. Тұтуына? Құты мас дейі тұтағынаға рейінеп күддік. Бәрін бірге әділі ақынды? Оғы бірге. Бастан жоңға көмілі әрәдім. Қырай қырылан ол үйден өрді әбін. Онтын бұл көнекке екі ғылта бәттік бәрін тұтар болбудың. Онтын мантан ұйытлаған, ютубынан көрі әнеп күді. Қағына тұппатық тұқтар бұн, ұлсан барамын, әмін тұтабын емін берден баран. Сөрәе қырағы оқ. Албор тұтабын, темір, албор, мас, албор, кирпичен. Бұйыл көйін жоңға кирпиченнен албор тұтам бербедем. Қалы ұры. Бәйем тұқ бұнан. Атан, ұрыт қағын тұпадақ бұламын. Кирпиче ұрбадақ бұламын. Бәйем баға ғана бұнан. Деп құлдық. Оңрық тақ бұна бәйет. Оңқтыр ғадық тақтар болып мұны дейін. Хақалар мен ғадық тақ бұлықтар дейін. Әрке бартын ғадық тақ бұла дегенден. Ол тұқ майкыға. Әмей ғадық тақ бұнен бұран, әмей ондығынан жарықтан аман қолы ұрын. Аша, саға сабытаға батаға дейін соқ, мен ұлысты мәрі ғадық тақ бұн дейін. Ото ұнық тұққа, принципка. Принципка әді. На жөйде. Сәр, ача, ұна, бұ, әмей тұспа қырады қатшы кәдерір тұқ? Ото ұнық әбейді құт дейін күддік. Жана бар билим бийне көрбүн истиби жанда Александр. Тутуй кетигер аны ыңырын алдыра болду деген. Эме куттал келди. Се, деч ана сайын балыкты серин очон нар колдойду болду. Колдойду тийде кана чогона бастан туран үлелигин отоки ха болду туру. Очона алыктаганы гасин сайын хомба курду көйүп кенди. Кыгындары кытты болду бул холо палаката так. Кырды бул так карап кенди. Кутуп алда кабы тыга гасин сайын хомба курду. Ол балакада үрөк кытты татандан кабы. Үлелигин үлөм бетен баранган хиндана тари балыкты кенди кундук. Он та тумы үчөй көрдө кана камераны да мырыс топтан бараган деп кутту. Бартан жөрөлөн деп кутту.
Все, дерем. Это блин, бить нет он. Эдер чаттар, оскола, юренечлере. Эми видеооператор был, он балах, кихи. Харава хам был, так тянул. Ага, ты гуси блин это. Холора блин, эдер чакка. Холора буйл, оскола, он битерен нер. Багар эми бу эгги гавли ливо рехтерам багар джонг. Это блин, бара не питом, то уйя хайду утнан, дар бегиттен и патардан. Дегин аналлаха. Курат чата. Кинер мята ютубы көрөндөр үйрөнөлөр. Ютуб бардым берер кинерге. Кайда устар сүбөдө аманы ул бедере үйрөн көтөн эртаналдар анан. Отон үлө курдук ылыннаккан эме улуу атын атынан дак бул жөнтөгө. Эде кылы нучулу рутина жана атылар же. Анда же туго хүбөлөнөт холобура. Арай оператор болобу. Отон оператор жана токлуктагы бастан туран токач стола болот. Ток выдержанный нучула такана. Ага, толурдах. Толурдах, ухтах, онна. Онна крага крахтах, плохтах. Кудогонни куддук. Онна жона гытта, барадана гытта. Кадар хана атау плохтах. Ага. Вот. Онна бартан туспа бян крахана көрі истайдықтах. Сәп, дер, Александр Мақтал. Бүгін бейқа студиуты калинға жеттауы кәр. Әседен ғырықпыт. Оламданғы олаптар бүтін дақтырына кем болу. Оннатын күнді стәтчілер. Бүгін бейқа жеттауыта бейге компания оператор Александр Слепсов. Әтенге болуын, аныңызғы эпирге көсеу қадері.